Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16 daw kaji 22 kaw na 27. Rai timung, anhte a majaw shanhte myit n kataw mu ga, nawng de sa nna nga myit jahkrat bang u, shawng lu ai nga hpe shaw la nhtawm, nga a n-gup gang mahka dat yang, shekela pa mi nang mu na ndai. Dai hpe la nna, ngai hte na a matu shanhte hpe jaw ya u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, tingtang nga ai mungdan hte nawku hpung hta ahkun hkang se hte alu bang shang lawm ra ai lam shadum ya nga ai re. Alu adan bang ai gaw, jaw kau ai lam n rai, tinang a matu ban kaw mahkawng da ai hte bung nga ai. Ahkun hkan se bang ai lam gaw, tinang a mungdan tsawm htap galu kaba lam hta shang lawm ai nan mung rai nga ga ai. Sumsing sutgan sha n rai, ndai mungkan ga e nga nga ai ten hta, ngwipyaw simsa lam lu na matu, shada karum shingtau ai lam hta grau grau nna shagu shaja nga sa ga law.